Au cœur du territoire indien d'Oklahoma, un homme assis, dont l'œil est comme un chat qui tourne autour d'un pot de chien-dent. Un homme cerné. Et, par sa fenêtre, le concile des divinités trompeuses, inflexibles, qui se lèvent chaque matin en plus grand nombre du brouillard. Fée fâchée, vierge à l'espagnol, inscrite dans un étroit triangle isocèle. Comète fixe dont le vent décolore les cheveux. Le pétrole, comme les cheveux d'Éléonore, bouillonne au-dessus des continents. Et dans sa voix transparente, à perte de vue, il y a des armées qui s'observent. Il y a des champs qui voyagent sous l'aide d'une lampe. Il y a aussi l'espoir d'aller si vite que, dans tes yeux se mêlent au fil de la vitre les feuillages et les lumières. Au carrefour des routes nomades, un homme, autour de qui on a tracé un cercle, comme autour d'une poule, enseveli, vivant, dans le reflet des nappes bleues, empilées à l'infini dans son armoire. Un homme à la tête cousue, et dans les bas du soleil couchant, et dont les mains sont des poissons-coffres, ce pays ressemble à une immense boîte de nuit, avec ses femmes venues du bout du monde, dont les épaules roulent les galets de toutes les mers. Les agences américaines n'ont pas oublié de pourvoir à ces chefs indiens, sur les terres desquelles on a foré des puits, et qui ne restent libres de se déplacer que dans les limites imposées par le traité de guerre. La richesse, inutile. Les 1000 paupières de l'eau qui dort. Le curateur passe, chaque mois. Il pose son gibus sur le lit, recouvert d'un voile de flèches, et de sa valise de phoque se répandent les derniers catalogues des manufactures ailées, de la main qui les ouvrait et les fermait, car nous étions enfants. Une fois, surtout une fois, c'était un catalogue d'automobile présentant la voiture de mariée au speeder, qui s'étend sur une dizaine de mètres pour la traîne, la voiture de grand peintre, taillée dans un prisme, la voiture de gouverneur, pareille à un oursin, dont chaque épine est un lance-flamme. Il y avait surtout une voiture noire, rapide, couronnée d'aigles de nacre, et creusée sur toutes ses facettes de rinceaux de cheminées de salon, comme par les vagues. Un carrosse ne pouvant être mu que par l'éclair, comme celui dans lequel erre, les yeux fermés, la princesse Acanthe. Une brouette géante, toute en limaces grises et en langue de feu, comme celle qui apparaît aux heures fatales dans le jardin de la tour Saint-Jacques. Un poisson rapide, pris dans une algue, et multipliant les coups de queue. Une grande voiture d'appareil de deuil pour la dernière promenade d'un saint empereur à venir, de fantaisie, qui démoderait la vie entière. Le doigt désigné, sans hésitation, l'image glacée. Et depuis lors, l'homme à la crête de Triton, à son volant de perles, chaque soir vient border le lit de la déesse du... Mais je garde pour l'histoire poétique le nom de ce chef dépossédé qui est un peu le nôtre, de cet homme seul, engagé dans le grand circuit, de cet homme superbement rouillé dans une machine neuve qui met le vent en berne. Il porte le nom flamboyant de « Cours les toutes, à la vie, à la mort, cours à la fois les deux lièvres, cours ta chance, qui est une volée de cloches de fête et d'alarmes, cours les créatures de tes rêves, qui défaillent, rouées à leurs jupons blancs, cours la bague sans doigt, cours la tête de l'avalanche. »